Who is hiding in the fridge? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? What is moving in the lake? Be sy'n symud yn y llun? Be sy'n symud yn y llun? Be sy'n symud yn y llun? Do you know someone that can play the harp? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? I know a cucumber that is afraid of cats. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Do you want to speak to someone that speaks Welsh? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? I know someone who lived in Paris in the 80s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr wythdegau. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr wythdegau. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr wythdegau. Who has died? Pwy sydd 'di marw? Pwy sydd 'di marw? Pwy sydd 'di marw? Pwy sydd 'di marw? The police know who they are, who they phone and who phone them. Mae'r heddlu'n gwybod pwy ydyn nhw, pwy maen nhw'n ffonio a pwy sy'n ffonio nhw. Mae'r heddlu'n gwybod pwy ydyn nhw, pwy maen nhw'n ffonio a pwy sy'n ffonio nhw. Mae'r heddlu'n gwybod pwy ydyn nhw, pwy maen nhw'n ffonio a pwy sy'n ffonio nhw. The fish that were in the lake last night have all disappeared. Mae'r pysgod oedd yn y llyn neithiwr i gyd wedi diflannu. Mae'r pysgod oedd yn y llyn neithiwr i gyd wedi diflannu. Mae'r pysgod oedd yn y llyn neithiwr i gyd wedi diflannu. I know someone who lived in Berlin in the 70s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y saithdegau. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y saithdegau. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y saithdegau. You are the one who is sulking. Ti sy'n pwdu. Ti sy'n pwdu. Ti sy'n pwdu. I know someone who lived in Orlando in the 60s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y 60au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y 60au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y 60au. Are they the ones who will be singing? No. Nhw fydd yn canu. Naci. Nhw fydd yn canu. Naci. Nhw fydd yn canu. Naci. Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? What is Brittany? Where is Brittany? What is in Brittany that is not in Wales? And what does Brittany export? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? I know someone that will be crying tonight. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Is there something organized for the people who don't speak Welsh? Oes 'na rywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? The wine isn't good. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. I have eaten everything. Dwi wedi bwyta pob peth. Dwi wedi bwyta pob peth. Dwi wedi bwyta pob peth. She has 7 children and 1 hamster. Mae gynni hi 7 o blant ac un hamster. Mae gynni hi 7 o blant ac un hamster. Mae gynni hi 7 o blant ac un hamster. The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? There is enough plastic in the sea. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. Playing tennis is fun. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. Gustav isn't an alligator, it's a crocodile. Dim alligator ydy Gustav, crocodile ydy o. Dim alligator ydy Gustav, crocodile ydy o. Dim alligator ydy Gustav, crocodile ydy o. I'm going to sleep. Good night. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. John knew. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. My cat is in Larius's house. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. What has Laden's been doing in the sea? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? Be mae Bin Laden yn neud yn y môr? Did you see the shark? Nes di weld y siarc? Nes di weld y siarc? Nes di weld y siarc? I'll be very busy tomorrow. Fyddai'n brysur iawn fory. Fyddai'n brysur iawn fory. Fyddai'n brysur iawn fory. I've been sick. Dwi wedi bod yn sâl. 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 There is something in your eye. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. I don't understand him, his accent is too strong. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. We were hidden under the bed. Or, we had hidden under the bed. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. Oedden ni wedi cuddio dan y gwely. Will Barrow understand? Fydd Barrow'n deall? Fydd Barrow'n deall? Fydd Barrow'n deall? Did you have a shower? Ges di gawod? Ges di gawod? Ges di gawod? The pub went on fire. Aeth y dafarn ar dân. Aeth y dafarn ar dân. Aeth y dafarn ar dân.